Wärä miöör kuc cɔl Rek Kuɛth. Kuɔl Thɔn, yï mɛnh tënoi? Okay. Ɣɔc Dhor. Oh, Ɣɔc Dhor. Nɛŋ miɔɔr ɣɔc ë miöör ke yic. Oh, kakë dhiëthkë. Ke thiëëkë. Okay. Yen ke gɔldu kënë. Yïn a Rek Kuɛth. Ee yen piath arëët yïn nɔŋ miɔɔr jäl lɔc. Yɔŋ cïn. A yïn ke tëë thïn. A yïn ke cuk akumit. Acïn ke la baai. Yen apiɛth. Yï luel ya yï mɛnh Palek lɔŋ. Ku yï raan kɔc cɔt. Ke gɔldu kë nɔm rou. Oh, dhor ka atɔ̈ man. Ka bï dhiac ke piɔ̈u. Gut Biɔc. Oh, yïn cï gut ya. Okay. Yïn cï jäl a mɛnh wun. Ee yen jal lɔ ke looi keek. Lɔɔr ɣɔ̈k kuc cath thïn. Wolo. Kënë mɛnh Palek, mɛnh kɔc cɔt. Cɔl Arek Kuɛth, ama Kuɛth dït kaka. Ë mɛnh woŋ acie jäl bï la cam cuïn Madina. Ë kë lɛn tɔ̈ ɣɔ̈k yiic. Cia malaria dɔm ŋa tɔ̈. O yen, raan bï ala wei. Rin ka cï ke lueel. Cɔl Arek Kuɛth. Arek Kuɛth. Anɔŋ wärɛ juëc arëët. Yï mɔny juɔ̈r ŋö? Nɔm acɔn dɛ̈ndï. Makuëndïtdun ë yï cɛ luel wäär bï jɔr. Ë jäl luel wum. Döl. Adɔm bï kääc ë kɛmken. Thiär akek da, amiɔɔc. Ë raan ca wur. Kënë woŋ miöör kuath wën. Ë? Yen ya yɛn dït ë bɔrɔŋ. Ë kaai. O dhil ë cɔl ŋö? Wär bɛŋ. Awär wu juëc tɔ̈ bak yic. Wala. Kënë ke man Maŋäär. Oh. Maŋäär yïndë? Maŋäär thiin tï. Oh. Kënë mande. Ba jɔk wär thar le wek duɔ looi. Kuɔl thɔn kuɔl. Okay. Oh, Gut Biac. Arek Kuɛth. Okay, ke yïn jal a cɔl dɔm thura dɛ kën ya video. Yïn jal kɔ̈ɔ̈c tɛ̈n. Jal kɔ̈ɔ̈c, jal tom kɔ̈ɔ̈c tɛ̈n ke thok.